Сааскы халлаан сайа охсон, сылааһынан көрдөҕүнэ, сүрэх ууллан сылаанньыйар, сүргэм эмиэ көтөҕүллэр. Сааскы күммүт сыралҕанынан, сырылаччы ыстаҕынан, сандал сааһы көрсүһэ, санаам миэнэ көнньүөрэр. Саппах санаа хаардыын ууллар, сүүрүк буолан сүүрүгүрэр, сардаҥалаах саҥа буолан санаам миигин көтүтэр. Арылы кустук хоһоонунан бүгүҥҥү үтүө күн диэн биэрибитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Сааскы бастакы күнүнэн уонна Дьөһөгөй ыйа саҕаламмытынан күндү көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн буолуохтун! Бүгүҥҥү биэриигэ үтүө күн ыалдьыта биһиэхэ ыалдьыттыыр Күөх Ньурбаттан төрүттээх Чинэкэлэр киирбит Далбар Хотуммут Алаас общественнай түмсүү салайааччыта Сулусчаан дьааһыла саат иитээччитэ, күн күбэй ийэ, эйэҕэс эбээ Анна Дмитриевна Семенова. Үтүө күнүнэн, Анна Дмитриевна. Үтүө күнүнэн. Бүгүн сүрдээх үчүгэй, сырдык, күннээх күн буолла. Анна Дмитриевна биһикки бүгүн көрсүбүччэ, аа-дьуолара эрэн, ирэ-хоро кэпсэттэхпит буолуохтун. Анна Дмитриевнаны билбэт дьоннорго Билигин биһиги ыалдьыппыт Анна Дмитриевна бэйэтин билиһиннэриэҕэ уонна кылгастык дьиэ кэргэнин туһунан эһиэхэ кэпсиэҕэ. Өссө төгүл үтүө күнүнэн уонна сандал сааскы күммүт үүммүтүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Мин Ньурбаттан төрүттээхпин, биһикпин ыйаабыт сирим Хорула, иитиллибит дойдум Ньурбачаан, онтон билигин силис тардан ыал буолан олорор сирим Чинэкэ буолар. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр уоммут, мин тохсус оҕоннон төрөөбүтүм, онтон миигин төрөппүт дьоннорум, эбэтэр төрөппүт аҕам бииргэ төрөөбүт эдьиийигэр Ньурбачааҥҥа кыыстара суоҕун иһин онно иитиллибитим, онно үөрэммитим, онус кылааһы төрөөбүт дойдубар Хорулаҕа бүтэрбитим. Ол кэннэ Бүлүүтээҕи педагогическай училищеҕа учуутал идэтигэр үөрэнэммин, ону бүтэрэммин, бу манна 1994 сылтан ыал буолан баран Силис тардан, Сулусчаан дьыссаатка биир да хонугу сылы бараабакка манна үлэлии-хамсыы сылдьабын. Түөрт оҕолоохпун, үс сиэннээхпин. Мин культура эйгэтигэр түөрт сыл үлэлиирбиттэн үлэбэр өрүү бу Анна Дмитриевнан алтыһан баччааҥҥа үлэлээн кэллибит. Элбэх конкурстарга, күрэхтэргэ уонна тэрээһиннэргэ Анна Дмитриевна тоһуох биһиги сатаммаппыт. Ол иһин да буолла Анна Дмитриевна билигин Алаас общественнай түмсүү салайааччытынан үлэлиигин батта. Аха саҥа аҕалаан эрэр. Уонна бу улууһун даҕаны, нэһилиэгин даҕаны республикаҕа элбэх күрэхтэргэ көмүскээн чиэстээхтик кыайан-хотон турардаах. Кини мин билэрбинэн Далбар Хотуҥҥа хас сыллаахха кытынныбыт этэй? 2014 сыллаахха Бүлүүгэ ыытыллыбыт Далбар Хотуҥҥа кыайыылааҕынан тахсан, 2016 сыллаахха республиканскай Далбар Хотуҥҥа кыттыбытым. Онно Иэйии Хотун диэн номинация ылбытым. Бу күрэххэ мин бэйэм Анна Дмитриевна бэлэмнээччи, тэрийээччи быһыытынан Манна олус диэн түргэн соҕустук хомунаммыт, баран дьиэ кэргэним барытын көһөрөн илдьэн кыттан турардаахпыт дии. Уонна олус диэн үчүгэйдик кыттыбыппыт, элбэҕи билбиппит, көрбүппүт. Бу иннинэ биһигиттэн ким даҕаны бу конкурска кытта илик буолан элбэҕи көтүппүппүт. Өскөтүн биһи эрдэ өссө маннык конкурска кыттар уопуттаахпыт эбитэ буоллар, биһи Анна Дмитриевнабыт арааһа өссө барсыахтааҕа хаалта, мин инньэ дии санаабытым. Уонна оттон бу тэрээһиҥҥэ кинини саамай өйөөбүтэ кини кэргэнэ Владислав Владимирович буолбута. Кини кырачаан оҕолорун ииттэ дьэ баран бары таҥнан-саптан бука бары 100% сыанаҕа тахсан бу конкурска ситиилээхтик кыттан кэлбиккин. Маны таһынан Анна Дмитриевнаны кытта биһиги улууска эмиэ бу дьиэ кэргэнинэн улуустааҕы библиотека ыытар конкурсугар ситиилээхтик кыттан турабыт дии. Ааһа. Онно дьэ ол конкурска хайдах кыттыбытын туһунан билигин Анна Дмитриевна эһиэхэ кылгас соҕустук билиһиннэриэҕэ. Биһиги дьиэ кэргэн Любовь Прокопьевна, Люция Афанасьевна көҕүлээһининэн «Читающая семья» диэҥҥэ Бүлүү улууһугар киирэммит кыттан турардаахпыт. Онно икки уолбунаан, аҕабытынаан уонна билсин дьиэ кэргэн кыттарыгар онно кыттыһан бэйэбит билиибитин көрдөрөөрүбүт. Онно кыттыбыппыт уонна ол саҕана мэр Шипков үлэлиир саҕанааҕы. Кини бирииһигэр тиксибиппит. Олус диэн үөрбүппүт, долгуйбуппут. Бэйэбит да күүппэтэх өттүбүтүттэн тахсыбыта. Мин эмиэ ол конкурска олох батыһа сылдьыбытым, били эмиэ продюсер курдук. Уонна оттон бу Анна Дмитриевна оҕолорун иитэрин онно бэлиэтии көрбүтүм. Кини уолаттара хайа да оҕолордооҕор ордук билиилээх уонна бэриллибит боппуруоска чоп курдук эппиэттииллэр этэ. Уонна уопсайынан дьиэ кэргэн түмсүүлээҕэ бу конкурска көстүбүтүн бэлиэтии көрбүтүм. Бу республиканскай устный конкурска Анна Дмитриевна кыттарыгар оттон билсиһиитин, бу биһи культура үлэһиттэрэ, библиотека буолан бары куолаан суруйааччыбыт. Оттон билигин биһиги Далбар Хотуммут бэйэтэ биһиги сценарийбытыгар көмөлөһөр, бэл диэтэр олоҥхо суруйан биһиэхэ туруоран турардаахпыт. Онно билбиппит биһиги Анна Дмитриевна хайдах курдук үүнэн, сайдан тахсыбытын уонна наһаа сөхпүппүт. Бу эн хаһааҥҥыттан маннык айар талааныҥ саҕаламмытай? Дьэ кистэлэҥин биһиэхэ арыйар. Онтон бүргэһэ хайдах даҕаны кистээбэккин дииллэринии биир тэһэкэйдэрин холобура биһиги дьиэ кэргэҥҥэ биһиги хос эһээбит Мурустал диэн баар олоро ааспыта. Кини тойуксут уонна биллэр оһуохайдьыт олоҥхоһут этэ. Баҕар ол, ол төрдүттэн туох эбит бэриллибитэ буолуо диэн уонна биһиги бииргэ төрөөбүттэрбитигэр эдьиийим Елена Николаевна эмиэ корреспондент Саха сирин хаһыатыгар үлэлии сылдьыбыта, билигин сынньалаҥҥа олорор. Кини эмиэ хоһоон айар, балтым Надежда Дмитриевна эмиэ кыралаан хоһоон айар гынан баран, билигин бэйэтигэр эрэ урунар. Баҕар онтон хантан эрэ ол төрдүлэрбититтэн бэриллибитэ буолуо диэн бу эмиэ Онтон саҕалааммын кыра-кыралаан уруйан саҕалаабытым хоһооннорбут. Ол аата эһиги удьуоргутугар баар эбит дии маннык. Хааммытыгар баар буолуон сөп. Онно десант үлэлиир киһи универсальнай буолуохтааҕын курдук занятиеларга, дьарыктаныыларга, бэйэм утренниктарбар, сценарийдарбар бэйэм айбыт кыракый түөттүү, аҕыстыы строкалаах хоһооннору суруйан киллэрээччибин. Оттон мин Анна Дмитриевнаттан чугас киһим буолан миэхэ телефоммар статуһа да баар. Онно көрөбүн хороҕор күһүн наһаа үчүгэй ардах тамналлы турдаҕынан кини статуһугар уже ол ардах туһунан хоһоон айыллыбыт буолар. Оннук буолааччыбыт да. Ону диктирдибинэ. Хайда эрэ кини бу айбыт хоһооннору барыта киһиэхэ чугас баатыр киирэллэр, ону хата истиҥ баайтыллардаах, ханна даҕаны хайда эрэ грубый соҕус тыл баарын көрбөппүн. Ол иһин бу Анна Дмитриевна хоһооннорун киһи ылан ааҕа олоруох курдук холобура. Холобур, ийэ күнэ буоллун, ийэ күнүнэн хоһооно буоллун, ардах буоллун, ардах туһунан хоһооно уонна ити наһаа үчүгэй хаар туһунан хоһооно айаҕын дии куруук элбэх буолаах дии хаар туһунан хоһоону. Ааһа кыһыҥҥы көстүүгэ хаарга аналлаах элбэх хоһоон бар. Айылҕа көстүүлэригэр. Онтон бастаан дьэ хаһан дьэ үчүгэй айдым диэҥҥин дьэ табыллыбыт хоһоонум диэҥҥин бу туохтугун бэлиэтиигин ханныктын? Оттон табыллыбыт диэн бу диэн хайаан этэр кыаҕым суох гынан баран миэхэ саамай чугастар айылҕа көстүүлэрэ буолаллар. Ол курдук күһүн, күһүн элбэх айыы бар, кыһын туһунан элбэх айыылар бар. Ол курдук айылҕа көстүүлэригэр суруйа сатыыбыт. Оттон бу оскуолбутугар үрдээх элбэх кинигэлэр уонна бу кубоктар тураллар, сертификаттар, дипломнар бу эн бэйэҥ айар дьоҕургунан элбэх күрэххэ кыттар буолбуккун бу кэнники. Дьэ мантан саамай улахан ситиһииҥ ханныгый бу кубоктаргыттан? Бу саамай улахан ситиһиилэрим диэн иһин биир Ситиһии киһиэхэ киһини дьоллуур дии, киһини кынаттыыр, кыраттан да киһи үөрэр, хайҕаатахтарына да үөрэҕин. Ол курдук аан бастаан үчүгэй ээ тугун бирииһим бу баар холобура диплом. Туттарыллар айар кут союз көмүс бүрүөтүн хоһооҥҥо биһирэбин хаайыныгар Арылы Кустук диэн. Дьэ бу Арылы Кустук диэн псевдонима эйиэхэ ким анаабытай эбэтэр бэйэҥ ааттаммытыҥ дуу? Бу хайдах эйиэхэ тиийэн кэллэ? Бу ситим ситим устун бассаап үйэ таһайдыбытын кэннэ туох этэй хоһоон айааччылар группаларыгар киирбитим. Уонна дьоннор хайдах хоһоон айалларын көрөн, хоһоонноро ис хоһооннорун ырытан, бэйэм эмиэ кыралаан айан, онно хоһооннорбун ыытар этим. Ол аҕаны көннөрү бэйэм Анна Семенова эрэ диэн. Онтон буллаҕына, ол оннук сырыттахпына биир сүбэлээччи көстөн, хайа муҥун Анна Семенова буолуоххунуй бэйэҕэр псевдонимна айын диэтилэр. Ону дьэ псевдоним ыйааһына хайаата көрдөөһүнэ буолла, өрдөөр көрдөөтүбүт, туох да барар аат суох, онтон биирдэ ол Далбар Хотуҥҥа кыттан миэхэ били бириэмийэ туттарбыт Саха театрын директора Айаал Аммосов этэ О, Айаал Аммосов буолбата Николаев. Анатолий Николаев. Анатолий Николаев Иэйии Хотун диэн ааты иҥэрбитэ, онно ол аатын иҥэрээри туран эппит тыллара хаалан хаалбыттар этэ. Бүлүү далбар хотуна арылыйар кустуга диэн. Ол иһин онтон арылы кустук диэни бэйэбэр иҥэриммитим. Билигин кини бэйэтэ да билбэтэ буолуо, кини миэхэ ааты биэрбит. Бу Анна Дмитриевна бу арылы кустук диэни наһаа бар уонна кини кустук туһунан эмиэ наһаа үчүгэй хоһоонноохпут дии. Уксанан бу эн сборникка манна төһө хоһоонун киирэр манна өссө киирбэтэх хоһоонун элбэхпит да. Киирбэтэх хоһоон элбэх бу сборникка бу ыксалынан таарыллыбыт сборник. Бастакы. Бастакы. Манна 95 хоһоон киирэ сылдьар. Уонна өссө эбии э бу 95 хоһоон иһигэр тылбаастар бааллар. Нуучча суруйааччыларын тылбаастарыттан. Оттон бу күөх ньурбалар кинигэлэрэ билэлэхти сборниктара. Бу буоллаҕына дойдум Ньурбачаан таһаарбыт сборнига уонна буоллаҕына Ньурбачаантан төрүттээх уруйар хоһоон уруйар дьоннор киирбиттэрэ автордар ол иһигэр эмиэ манна баарбыт. Ханнык хоһоон киирбитэ итиннэ? Бу хоһооннор бу кинигэни хоһооммуттан аҕаланар Ньурбачааным чараҥа диэн. Ээ, Чараҥнаах хатыҥнардаах Ол Ньурбачааҥҥа киирэр суолугар аартыктарыгар хатыҥ чараҥ баар. Мин манна уже холобура быйан Ньурбачааным чараҥа диэҥэ сразу харахпар күөх Ньурба хатыҥнаах чараҥа ити кыталык таах диэн ыһыахтыы иһи барбат да вот ол харахпар маннык көстөн кэллэ уонна бу мээнэҕэ даҕаны бу кинигэ бастакы страницата биһи Анна Дмитриевнабыт хоһооно киирбэтэх буолуохтаах онон Бу кинигэҕэ киирбитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна оттон бу көрдөххө элбэх сборниктарга киирбиттии. Уонна мин бу туох кинигэтэ холобура Ньурба уоттара диэн. Ньурба уоттара диэн эмиэ хоһоон уруйааччылар түмсүүлэрэ бар. Ньурба уоттара диэн ааттаах. Бу былырыын биэһин сылын туолбута. Манна эмиэ Ньурба нэһилиэктэрин хоһоон уруйар дьонноро хоһоонноро киирбит. Барыларын киэнэ. Барыларын киэнэ. Сборникка эмиэ киирбит. Бу наһаа үчүгэй кинигэ таһааттарбыттар ньурбалар. Ону киһи кэрэхсиэн эрэ наада бу обложката даҕаны, киһи дизайна барыта олус үчүгэй. Уонна наһаа улахан да буолбатах дьаһамыр баҕайы кинигэ тахсыбыт эбит. Һэ, өссө биир Анна Дмитриевна Кириэтэ диэн кини хоһооннорун уопсайынан олус сөбүлээтилэр республикаҕа уонна кини хоһоонноро элбэх хоһооно ырыа буолан көттүлэр. Дьэ эрэ төһө элбэх ырыа ырыа буолан аһа хоһоонуҥ ырыа буолан таҕыста? Уонтан тахса хоһоон ырыа буолбуттар, билигин баччаҕа тиийэн эрэр. Араас мелодистар айбыттара. Аан бастаан далбардарга анаабыт хоһооммунан Конкурска. Конкурска ол Закрытиетыгар закрытиетыгар бииргэ кыттыбыт Анна Неустроева диэн кыыс айбыта мелодия, онон түмүктээбиппит ол конкурспутун. Алаас мааны далбардара диэн. Дьэ онно далбар хотуттар бука бары ол ырыа ырыаннан уйдаран киирэн сценаҕа бу күрэҕи түмүктээбиттэрэ. Ол чахчы наһаа үчүгэй уонна долгутуулаах этэ. Уонна мин онно тастан туран урус диэн киэн туттубутум. Анна Дмитриевна ырыата бу аҕыйах хонук иһигэр хоһооно ырыа буолан тахсыбыта да. Уонна оттон биһи билэбитинэн ити биһи биир дойдулаахпыт Сергей Протопопов эмиэ наһаа үчүгэй мелодия айан олус элбэх хас тарыаҕар дии хоһооҥҥор ырыа айдыбат да. Сергей Протопопов икки хоһооммор ырыа айбыта. Уонна Марина Михайловна эмиэ икки ырыалаах оҕолорго анаан. Уонна мантан холобура Чиникэттэн ким Уонна уонна ким көрдөөн ылбыта хоһооммун Ольга Николаевна. Эр дьоннор киһиттэ хоһооннор эмиэ баҕар хаһан эбит тахсыаҕа диэн эрэнэбит. Биһиги Чиникэлэр уопсайынан мелодистарбыт олус элбэхтэр. Онон биһиги Анна Дмитриевнабыт хоһоонноро ырыа буолан кынаттанан көтүөхтэрэ диэн эрэнэбит уонна өссө биһиги баҕа санаабыт диэн бу биһиги Кыталык норуот айымньытын дьиэтэ улахан ремонта бүтэн аһылларыгар биһиги Анна Дмитриевнабыт онно ол ырыаларын истэрбит буоллар диэн хоһоон буолбут ырыаларын улахан сыанаҕа истэрбит буоллар диэн күүтэбит. Күндү көрөөччүлэр, эһиги истибиккит уонна көрбүккүт курдук бу биһиги Анна Дмитриевнабыт бу үлэтин барытын бу көстөн турар буклеттартан, кинигэлэртэн, сборниктартан уонна бу кини туоһулуур дипломнартан бу кубоктартан көрүөххүтүн сөп хайдах курдук кини бу айар дьоҕурун сэҥээрээччилэр уонна сыаналаабыттарын. Онтон бу сотору бары күүтүүлээх саас буолан аан дойду кэрэ аҥаардарын күнэ буолаары турар. Мин түгэнинэн туһанан биһиги далбар хотуммутун Анна Дмитриевнаны бу сааскы бастакы кэрэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин, өссө даҕаны айа-тута сырыт уонна өрүү биһилэбитигэр эмиэ күүс-көмө, сүбэ-ама биэрэ сырыт уонна оттон бу үлэлиир тэрилтэҥ өрүү эйигинэн киэн туттан, эйигин сыаналаан, эн үлэҕин эмиэ таһаара туруохтара диэммит эрэнэбит уонна оттон бэйэҥ бу эфиргэ тахсыбычча дьоҥҥор-сэргэҕэр, аймахтаргар эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп уонна оттон биэриибит тэһигэр биллэн туран эйигиттэн көрдөһөбүт, биир эмит хоһооҥҥун ааҕан түмүктүүргэр. Сандал саас кэлбитинэн бары кэрэ аҥаардары, бииргэ үлэлиир коллегаларбын, бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрбин, аймахтарбын бу үтүө бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиги куруук күн курдук мичилийэ сылдьыҥ, олоххут ыраас халлаан курдук ыраас буоллун, сааскы халлаан курдук чэбдик буоллун диэн тураммын, бу кэнники суруйбут хоһооммун бэлэх уунуохпун баҕарабын. Ийэ киинин ситимэ Ийэ киинин ситимэ, этин-хаанын силимэ, тахсар күнүн дьиримэ, ыйдаах түүнүн илимэ, минньигэсчээн иэдэсчээн, кып-кырачаан илиичээн, мыттык курдук киһичээн, түөскэр тутуох биэбэйдээн Сытын ыла ылаҕын, манньыйаҥҥын ыллыаҕыҥ, сүрэх тэбэр тымырын кырачааҥҥар аныаҕыҥ. Дьиҥнээх дьолу биллэрбит, ийээ, ийээ дэттэрбит, күөрэгэйиҥ кыысчааныҥ, хотуйугуҥ уолчааныҥ, киһи буолан улаатан, көтүөхтэрэ уйаттан, кынаттарын сапсынан, күннээх сырдык суолунан. Ийэ хаалыы кэтэһэ, оҕотугар эрэнэ, санаатынан бииргэ буолуо, алаадьылаан алҕыы туоруо. Чахчы даҕаны Анна Дмитриевна бу билигин аахпыт хоһооно биһиги күн күбэйдэбитигэр барыгытыгар ананар кини истиҥ алгыс тыллардаах хоһооно эһиэхэ өрүү олоххутун араҥаччылыы сыттын диэн баҕа санаабытын этэбин. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр!